Дэ ди закъуэкъым кӏэщӏыхьэр, дунеижьыр кӏэщӏыхьэкъым. Нэхъ гупсысакӏуэшхуэу щыӏэр, нэхъ щӏэныгъэм и лэжьакӏуэу щыӏэр, нэхъ философием и лэжьакӏуэу, литературэм и лэжьакӏуэу щыӏэ цӏыхухэррэ ящӏэнур ямыщӏэу мы дунейм къекӏуэкӏ дызыхэт хъуа искусственный интеллект жыхуаӏэм абы ауэдизкӏэ гуащӏэу зишэщӏауэ иджыпсту къытхохьэ зыгуэрри къытхэтщ, абы ипкъ иткӏэ гъащӏэри ехъуэж. А гъащӏэ ихъуэжыр дэ дэ иджыпсту къэтпсэу гъащӏэррэ илъэс зыкъом ипэкӏэ къэтпсэуам ещхьу щӏэ тлъэкӏыр тщӏэуэ, дызэгупсысыфым дегупсысыф хуэдэу къакӏуэр блэкӏа зэманым дыщыпсэу хуэдэу ещӏ иджыпсту искусственный интеллект къежьа, ауэдэу псынщӏэу макӏуэ дунеижьыр. Блэкӏа зэманым дыщыпсэу хуэдэу мэхъур. Блэкӏа зэманым къигъэуву щыта упщӏэхэр, проблемэхэр, зыгуэрхэр нобэ проблемэкъым, нобэ проблемэр нэгъуэщӏ зыгуэр. Иджы адыгэ, адыгэ, адыгэбзэ, хабзэ зыгуэр жыхуэтӏэхэр нобэрей зэманым хэбгъэхьэн щхьэкӏэ, нобэрей зэманым ухэтын щхьэкӏэ Мы Алик къыхилъхьа мылъку ӏуэхугъуэри, мылъку ӏуэхугъуэмрэ адыгагъэмрэ, адыгэбзэмрэ, адыгэмрэ дауэ зэрызэхущытын хуейр? Проблемэр адыгэм хуэмыщӏэнураӏым мылъку, хьэмэ емылэжьыфынураӏым. Адыгагъэм дауэдэу зэрезэгъыр? Дауэдэ лъэныкъуэкӏэ адыгагъэмрэ ахъшэмрэ зэрызэппхынур? Дауэдэу адыгэу къэнэжу ахъшэ ӏуэхур хуиту зэрызепхуэнур? Ар зыми ищӏэкъым, мыбдеж зыми жиӏэфынуи си фӏэщ хъукъым. Пэж, дэ дытхьэмыщкӏэ. Ауэдэ ӏуэху игъащӏэ лъандэрэ зезыхуэу къекӏуэкӏа журтхэм, ермэлыхэм, сэ сщӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъ зылъэкӏхэм я зэфӏэкӏхэм хуэдэ тхузэфӏэкӏым, абыхэм ящӏэнур ямыщӏэу къэна иджыпсту. Ахъшэ ӏуэхум теухуауэ къекӏуэкӏыр ауэдизкӏэ зехъуэж абыхэм дежкӏэ. Ар псори къезыхуэкӏ дунеижьыр зезыгъакӏуэ абыхэм ящӏэнур ящӏэкъым. Дэ абыхэм къакӏэрыхуам зыгуэр тӏэкӏу къыттеткӏуэ, къыттемыткӏуэ нэхъыбэу, къыттеткӏуа, модэ зыгуэрым къытеткӏуащ жиӏэу ауэди дегупсысу, ди гупсысэкӏэри ара зынэсыр. Сыт пщӏэн хуейр ауэдэм? Ауэдэм де сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ яужь дихьэу щытми, къызэрыпщытэн хуей, къызэрыпщытэн хуей къупхъэхэр щыӏэ. Псалъэмэкӏэ, дэ ди бзэм, ди бзэр дызэрыпсалъэ адыгэбзэр Джын хуейщ, гъэкӏуэдын хуейкъым зыгуэрым. Кӏуэдыр дэра армыхъуам адыгэбзэр зыщӏыпӏи кӏуэкъым. Кӏуэдыр нэгъуэщӏ лъэпкъым дахыхьэурэ я адыгэбзэр зэрыщыӏэм хуэдэу Тхьэм и шыкуркӏэ нобэ къыздэсым къэсащи, ар тхуэӏыгъыу щытым, къыттемыхьэлъэу щытым, Адыгэбзэр езыр зехьэн, адыгэбзэр езыр жиӏэр къыбгурыӏуэн, абы ипкъ иткӏэ угупсысэн, адыгэбзэм ипкъ иткӏэ. Щхьэ жыпӏэу щытым, дэ ди гупсысэхэр нобэ зытеухуар нэхъыбэу. Зыгуэрым зыгуэр ещӏэ фӏыуи, е философие, е мылъку, е историе, е физикэ, химие, зыгуэр ищӏэри, а ищӏам теухуа абы ипкъ иткӏэ, Абы зэрищӏам ипкъ иткӏэ, абы я бзэм зэрищӏам ипкъ иткӏэ, ар адыгэбзэм едгъэӏэну дыхэтщ, ар адыгэбзэм къыхэтлъхьэну дыхэтщ. Езы адыгэбзэм жиӏэ дыдэм демыдаӏуэу. Езы адыгэбзэм куэд жиӏэнут. Иджыпсту къэхъу проблемэ къомыр къыщӏэхъур-щэ щхьэж дэ езыр Дызэгупсысу, дыздэарэзыуэ зы гупсысэ гуэр, мис мырар адыгэр зэрыщытын хуейри, модэу сыщыт нэужь, мобыи къыгурыӏуэн, мобыи къыгурыӏуэн, мобыи къыгурыӏуэн щыӏэу, ауэдэу дызэрыщӏу, ауэдэ увыпӏэ диткъым нобэ, ауэдэ щытыкӏэ диӏэкъым, псори дызэрызэгурыӏуэ гупсысэ диӏэкъым. Адыгэр сыт зиӏысыр жыпӏэ нэужь, нобэ адыгэр зым муслъымэн жиӏэну къэувыну, зым чристэн жиӏэну къэувыну, зым къулыкъущӏэ жиӏэну, зым мылъку зезыхьэ жиӏэну, зым мылъку зимыӏэ жиӏэну. Щхьэж езым къызэрыгурыӏуэм ещхьу, езыр зэрызыхэтым теухуауэ апхуэдэ зыгуэрщ жаӏэнури. Нобэ. Уадыгэну щытым сэ зэрызбжыр жысӏэнщ иджыстуи. Нобэ уадыгэну щытымкӏэ. Мы дунеижьым проблемэу щыӏэу хъугъуэр сыт щыӏэу щытми. Уадыгэну, уадыгэныр зы фӏы гуэрураӏым, зы тынш гуэрураӏым, гугъэпсэху гуэрураӏым. Уадыгэныр къалэнышхуэра, пхузэфӏэмыкӏыну уи пщэ думылъхьэжым нэхъыфӏура, къапщтэ нэужь. Адыгэ куэд слъагъукъым сэ. Пэжу жыпӏэ нэужькӏэ, сыадыгэщ жаӏэу, ауэ адыгэ адыгэ дыдэу-щэ, иджы а нобэ проблемэ мы дунейм тету хъугъуэр, сыт тету щытми, экологием дей къыщӏэдзэ, щӏэныгъэ, наукэ жыхуэтӏэхэм дей, культурэ зыгуэрым дей, мокӏэ сыт мы дунейм проблемэу щыӏэми, сыт проблемэу щыӏэми, ар адыгэбзэкӏэ Адыгэбзэкӏэ абы нэсауэ, адыгэбзэкӏэ абы теухуауэ гупсысэ уиӏэу пщӏы нэужь, пхузэфӏэкӏыу щытым, мис абы щыгъуэм итӏанэ адыгагъэр, адыгэныр зиӏысыр пщӏэнкӏэ хъунущ. Ауэ адыгагъэр, адыгэныр зиӏысыр пщӏэкӏи адыгэ ухъужым, щхьэ жыпӏэу адыгэ ӏуэхугъуэр езыр проектура. Сытым дей проект гуэрщ. Илъэс щищ хуэдиз ипэкӏэ мы дызыӏууа ӏэнатӏэр зы проекту адыгэ пщы, уэркъ, уэркъ адыгагъэ, хабзэ, бзыпхъэ жыӏэу ауэдэу зы проектышхуэу ар зэрыпӏэ деж щиуха. Илъэс щитӏ хуэдиз ипэкӏэ къыттекъутэр дунейри, къыттракъутэри, абыхэм а зы проектыр иуха. А проектым ипкъ иткӏэ дэ адэкӏэ дыпсэунщ жыпӏэ нэужь щхьэгъэпцӏэжщ. А проектым здэщӏыпӏи дишэжынукъым. Проектыр щӏэуэ егупсысын хуейр, уадыгэныр зиӏысыр, уадыгэныр щӏэрыщӏу, узыщӏэхъуэпсу, мы дунейм цӏыхуу тету хъугъуэр къехъуапсэу, адыгэну щытыну ехъуапсэу, ауэ гугъу гугъу щхьэкӏэ адыгэну къыхуекъуу, ауэдэу гупсысэ гуэр къэгъэунэхун хуейщи, Тхьэм ар къыдэхъулӏэну къыщӏигъэкӏ, абы ипкъ иткӏэ ауэдэу къэунэху нэужь. Кӏуэри ахъшэри бохъшэри Мыдрей щӏыхьэхури, ахъшэри, бохъшэри, цӏыхури, ар псори бгъуэтыну. Зиӏысыр пщӏэ нэужь, дызыхуекъур, дызыщӏэхъуэпсыр, дызэлэжьыну дызыхуейр пщӏэ нэужь, ар умыщӏэу-щэ зыгуэр пщӏэн жыхуэпӏэр гугъу мэхъу. Пхуэмыщӏэн мэхъур. Къарууншэ уещӏ, къарур щӏех. Аращи, лэжьыгъэр зытеухуэн хуейр зыблэухуэнкӏын хуейуэра лэжьыгъэр, зыхэухуэнэн хуейуэращи, Тхьэм къыдэхъулӏэн ищӏ адыгэ мыкӏэ. Нарт пшыналъэмрэ адыгэмрэ сыт я зэхуакур нобэ? Нарт пшыналъэр лъэпкъ куэдым иджыпсту къащтэ, къащтэурэ макӏуэ, осетинхэм ейуэ фӏэкӏа дуней псом яцӏыхухэм, адыгэраӏым яцӏыхур, осетинхара яцӏыхур. Ар Дюмезиль жери зы индоарийскэ, индоарийскэ бзэ щӏэныгъэ ӏуэхугъуэр къезыхьэжьа, индоарийскэ гупсысэ къезыхьэжьа Гитлер сымэ ягу ирихь гупсысэ къезыхьэжьауэ щыта Дюмезиль езым и теориер, абы къилъхуа теориерщ ар, Дюмезиль къигъэщӏа теориер. Дюмезиль ар щигъэщӏым щыгъуэ тегъэщӏапӏэ гуэр иӏэн хуейт, жьыуэ, жыжьэ ӏэбэжу, пасэрей зэманым Индоарий жиӏэу-щэ ауэдэ гупсысэмкӏэ индоарийскэ бзэ, индоарийская языковая группа, жери бзэ гуп щыӏэщ индоарийскэу. Абы Францие, нэмыцэ, сэ сщӏэ, Италие, урыс. Индоевропейн форма. Да, да. Ар а теориер зейр, а теориер къэзыгъэунэхуар, а теориер къызэӏузыхар Дюмезилра. Дюмезиль и теориемкӏэ къикӏтэкъым. Тегъэщӏапӏэ ищӏын хуейр нартхэрати, адыгэр а индоарийхэм хэттэкъым. Илъкӏэ, и гупсысэкӏэ, и дунейкӏэ хэттэкъыми, индоарием хэтыр осетинхэрати, осетинхэр къищтэщ аби зэщӏыпӏэхэм де а и теорие игъэувхэр, зи гугъу ищӏ теориехэр Щӏигъэбыдэн щхьэкӏэ, щӏигъэхуэбжьэн щхьэкӏэ осетиным хэмыт щапхъэхэр адыгэбзэм къыщигъуэтти, мыр осетинхэм яфӏэкӏуэда, адыгэхэм яхъумащ жиӏэри ауэдэу игъэкӏуа. Зыкъом ауэдэу игъэкӏуа, икӏэм икӏэжым сытми осетинхэм ейуэ Дюмезиль иутӏыпщауэ дунеижьым зэращӏэр осетин эпосущ. Мыкӏэ къэӏэбэ аби мыдрей ди гъунэгъухэми. Эпосыр къащтауэ, эпосыр къащта, езым зэралъагъум ещхьу, езым къазэрыгурыӏуэм ещхьу. Иджы эпосыр дэ дыдейщ, мобы ейщ, зыгуэрщ, дыдейщ щыжаӏэм дей. Иджы къызыщыгъэхъу, е лӏакъуэлӏэшу, е уэркъ хэшауэ, е пщыуэ зыгуэрым ипхъу осетинхэм дей яшэ, е балъкъэрхэм, е къэрэшейхэм ират, абыхэм я таубийхэм, абыхэм я алдархэм, апхуэдэ зыгуэрым ират псалъэм щхьэкӏэ. А лӏакъуэлӏэш пщы уэркъ хэшам и пхъур щратым дей зы къуажэ цӏыкӏуи и гъусэу иратт абы. Къуажэ цӏыкӏу, зы хьэблэ цӏыкӏу, мо нысащӏэ яшэмкӏэ абы дэӏэпыкъуну, и дунейр имыкъутэн щхьэкӏэ, и дунейр мыкӏуэдын щхьэкӏэ, адыгагъэр псэухукӏэ иӏэн щхьэкӏэ, зыгуэрым щхьэкӏэ, ахэри кӏуэти, а здэкӏуам хэшыпсыхьт. Езы нысащӏэ, адыгэ нысащӏэ яшари, адыгэ фащэри щыгъти, фащэр мобы щатӏагъэт. Адыгэ пшынауэр здашати, пшынауэри абы щеуэт. Пшыналъэри арати, пшыналъэри абы къыщекӏуэкӏт, езым я пшыналъэ гуэр яӏэу щытым, абы хаухуанэти, абы еуэ хъути, иджы абы ууейкъым, ар сещӏэ жепӏэу къытепхыжыну ухуежьэнужи, тӏэкӏуи емыкӏу хуэдэуи мэхъу ар. Зы махуэ Хьэжмурат зы макъам гуэр къытхуиӏуащ. Мыр жиӏа адыгэхэм я макъамщ, жиӏа, сэ сщӏэу. Иджы осетин профессор гуэрэ жи. А дыдэм кӏуэуэ тӏэкӏу моуэ зыгуэру ихъуэжа пэжа? Мис пшынэ пӏыгъмэ, итӏанэ Аращи, ар ауэдэу зэрыкӏуэри щӏэ. Абы теухуауэ ущӏэпсэлъэн лейуэ зыгуэрым мыр щхьэ къэфщта, мыр щхьэ щыфтӏэгъа, мыр щхьэ жыфӏэрэ жыӏэу щӏэ щӏыжыпӏэни щыӏэкъым. Языныкъуэхэм дей пэжщ, езы къэзыщта, лъэпкъ къэзыщтахэм къащта къамыщтауэ Я фӏэщыпэ мэхъужыр, зыщӏыпӏэ зэман гуэр къос, уэ уи тхьэмыщкӏагъ, дэ ди тхьэмыщкӏагъэм ипкъ иткӏэ, дэ дызэрыхуа дызэрыхуа ӏуэху, дызытехуа ӏуэхугъуэм дызэрызытехуам теухуауэ езыхэм я щхьэм темылъ щытралъхьэжи щыӏэщ. Къохъу ауэдэуи, ауэ абыхэм щхьэкӏэ ущӏэгузэвэни Гугъу зребгъэхьыни щымыӏэу собж сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ. Щхьэ жыпӏэмэ, абы ящӏэнур уэ пщӏэ ӏуэхугъуэрэ, уэ пщӏэ ӏуэхугъуэрэ, уэ пщӏэн хуей ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏщ. Уэ пщӏэн ӏуэхугъуэр къэкӏуэну зэманым упеджэ, удэджэгуу, къэкӏуэну зэманыр бубзыхуу, къэкӏуэну зэманым ипкъ иткӏэ нобэрей зэманыр пщӏын ӏуэхугъуэра. Абыхэм ящӏынур уэ блэкӏа зэманым пщӏауэ уи джэгур абыхэм дежкӏэ Хэӏэтыкӏауэ уеӏусэ мыхъуну ауэдэ зыгуэр. Иджы нарт пшыналъэр къапщтэ нэужь, адыгэ куэдым сэ срихьэлӏа, елэжьын щыщӏэздзам щыгъуэ сэ сегупсысыххатэкъым ауэдэ селэжьыну. Езы текстым селэжьыну си гущхьэ лъапсэ къэкӏатэкъым. Москва дэс адыгэ гуп Зылъэкӏыу адыгэ гуп щыпсэути, анимацие тщӏынущи, анимацие нарт пшыналъэ тщӏынущи, кхъа тхуегупсыс езы анимацие зэрыщӏын хуейм жери, зы Хъуну щытым щыжиӏэмрэ хъун жысӏа зы, ауэ зы мыс пхузогъэув. Сценарийр сэ езым сщӏыжыну стхыжыну жысӏэри. Щхьэ жыпӏэу щытым сценарий пшыналъэм теухуауэ ятха сценарийхэр зы лъэныкъуэкӏэ зы гупсысэ псо гуэрым къыхэкӏыу абы и ӏыхьэ-ӏыхьэу ауэдэу ятхатэкъым. Щхьэж Псалъэмкӏэ Сосрыкъуэ къыхохьэр абы, Сосрыкъуэ и ӏуэхур егъэзащӏэри, а Сосрыкъуэ адрей лӏыхъужьхэр зэрепхар, зэрызэпхахэр, зэрыщытхэр, зыгуэрхэр зэрызбгъэдэт, зэрызыпэщӏэувэ, абыхэм теухуауэ къыбгурымыӏуэ хуэдэу екӏуэкӏт. Абы ипкъ иткӏэ сэ сщӏынущ жызоӏэ, сывгъэщӏу щытым, итӏанэ сывдэлэжьэн жысӏэри, Еуэ, еуэ, дэгъуэщ, ари сценарий гуэр селэжьа, илъэс ныкъуэ хуэдизкӏэ сегупсысри, сытми зыщӏыпӏэ дей зыгуэрурэ хъури сыубзыхуа хъуа сценарий. Сшэри сыкӏуэщ, сепсалъэхэри. Дакъикъэ тӏощӏым къриубыдэу хъунущ, еуэ, щӏы жари, ӏэнэм дытӏысщ аби, зыгуэр къэпсалъэрт телефонкӏи, зыгуэр къэхъури, телефонкӏэ щӏэкӏщ аби, ар зыщӏа тхьэмадэр дакъикъэ пщыкӏутхукӏэ къэтхьэнурат, къигъэзэжщ аби, уей мыхъуну жиӏа. Ауэдэу иухащ, а зэриухари, а зэриухам и фӏыгъэкӏэ мыдрей пшыналъэм и текстым сыхэпщхьа хъуати, а зыхэпщхьам сыкъыхэмыкӏыжыфурэ текстым сыхэплъурэ сыздыхэтым, езы текстым зыкъом къызгуригъэӏуа, япэмкӏэ сыщыцӏыкӏум щыгъуэ седжауэрат, сысабийуэ седжауэрат, седжауэт зэрысщӏэр, ди адэшхуэ, ди анэшхуэ зыгуэрым жиӏэу Ди адэ-ди анэм жаӏэу сэ зэхэсхатэкъым пшыналъэр. Адэшхуэ-анэшхуэ сиӏатэкъыми, зэхэсхакъым. Ди адэ-ди анэм колхозым хэтт, колхоз, колхоз хэт, колхоз лэжьакӏуэти, сыдэн дэнэ сыт щащӏэнт. Итӏанэ дэ къыдэпсэлъэнуи, къыдэуэршэрынуи, зыгуэр къыджаӏэнуи ауэдэ зэмани яӏэтэкъым, жэщ махуэ жаӏэу лажьэт. Арати, тхылъым къызэрызгурыӏуамрэ иужькӏэ мо Хьэдэгъэлӏ итха томиблри мыкӏэ сыт къыдагъэкӏауэ щытми, псори зэхуэсхьэсщ аби, абы сыхэплъурэ, сэ си еплъыкӏэ гуэр сыубзыхуа. Иджы зыгуэр уи еплъыкӏэ гуэр быубзыхуа жыхуэпӏэр, ауэ сытми пшыналъэр къапщту, Пшыналъэр къапщту, ауэ сытми мо минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм къыдагъэкӏа пшыналъэм ещхьу пщӏын жыхуэпӏэр арат къыдэкӏа. Къэбэрдейм къыщыдэкӏар ара, Хьэдэгъэлӏ къыдигъэкӏари, Хьэдэгъэлӏ къыдигъэкӏари сыт тхауэ щыӏэми абы игъакӏуэрэ Сосрыкъуэ псалъэр хэту щытым Сосрыкъуэ и пшыналъэу, ауэдэу пшыналъэ зыпыуда зыпыудауэ ауэдэу къекӏуэкӏауэрэ зы гупсысэ гуэрым иту, зыгуэрым дей къыщришажьэрэ зэрыщӏыпӏэ дей ишу, ауэдэ гупсысэ хэту ауэдэ зыми ищӏатэкъыми, абы ипкъ иткӏэ сыхэплъэн щӏэздза иужькӏэ пшыналъэм къыхыхьа хъуа. Пшыналъэм емызэгъ пшыналъэ гупсысэкӏэм езым и гупсысэкӏэ, езы пшыналъэм и гупсысэкӏэмрэ таурыхъ гупсысэкӏэмрэ зытехуэкъым. Мифологие гупсысэкӏэ. Мифологием иджы зэманымрэ пространствэ жыхуэтӏыр дунеймрэ. Зэманымрэ дунеймрэ зы ещӏ. Зэманымрэ дунеймрэ зэуэ здэкӏуу асыхьэтым мис иджыпсту къэхъу ӏуэхугъуэу мис иджыпсту ди нэгу щӏэкӏыу ауэдэу уегъэлъагъур. Таурыхъым Щыӏащ, псэуащ зы лӏыжь цӏыкӏурэ зы фызыжь цӏыкӏурэ. Щыӏащ, псэуащ жыпӏэ нэужь, ар зы гъэ зэман щыӏа псэуауэра. Абы зэманымрэ нобэ дуней къекӏуэкӏымрэ зытехуэкъым. А ӏуэхугъуэхэр, а ӏуэхугъуэр езы эпическэ гупсысэкӏэ, эпическэ щытыкӏэ эпосым лӏыхъужь гупсысэкӏэ гуэр хэлъщи-щэ, а хэлъ ӏуэхугъуэри ари етӏуанэу мифологическэ, эпическэ гупсысэкӏэ ар си ӏэщу-щэ, ауэдэ ар ӏэщу сбгъэдэлъу, ауэдэу еужь сихьэри, еужь сихьа щхьэкӏэ иджы нобэрей ар щыӏэщ иджы а тхауэ. Зэмылӏэужьыгъуэ тхылъхэм псом итщ, имыт зыри къэзгупсысакъым. И пэублэмрэ и кӏэухымрэ фӏэкӏа. И пэублэр а контекст пшыналъэр езыр, пшыналъэм хэт лӏыхъужьхэр езыр къыщекӏуэкӏа дунейм къыщыхъуа ӏуэхугъуэхэм хуэдэу, ауэдэу хэгъэгъуазэ хуэдэу сутӏыпщщ абыми, и кӏэухыр щиухым щыгъуэ Сосрыкъуэкӏэ зэрызухри Сосрыкъуэ и дунейр, Сосрыкъуэ дунейм зэрехыжа ӏуэхугъуэр Хьэдрыхэ махуэу ауэдэу екӏуэкӏти, хьэдрыхэкӏэ сымыухын щхьэкӏэ гугъэ псалъэр гу макъым гу бзэм тӏэкӏу сыхэтати, а гу гъэр гу щытыкӏэ жиӏэра, гу гъэ жиӏэ нэужь. Цӏыхугъэ зэрыжытӏэм ещхьу, лъагъуныгъэ зэрыжытӏэм ещхьу, гу гъэ жыхуэтӏэр ар Нобэ урысыбзэкӏэ зэбдзэкӏым надеждэ жи, нэгъуэщӏ бзэхэмкӏэ узыщыгугъ хъуну зыгуэру хуэдэ зыгуэру щытщ. Езы адыгэбзэм езым гу макъым къикӏрэ макъ къэсхункӏэ зы щыӏэ гуэрым Макъ къэсыхункӏэ зыгуэрым хуэ символу, зыгуэрым хуэ знакыу, зыгуэрым и нэгъыщу, а зыгуэр щыӏэ гуэрым и нэгъыщу, а нэгъыщэм иджыри укъеджэфу, абы нэгъыщэм къикӏауэ ауэдэу зэрыщытым ипкъ иткӏэ гугъэкӏэ сыухыжауэра езы пшыналъэр къапщтэнущ. Абдежым лэжьыгъэр къыщекӏуэкӏым щыгъуэ сызэгупсысар аргуэру къащти, мащӏэ дыдэу текстхэм сыхэӏэбауэ жыпӏэ хъунущ. Текст иджыри къэсыхункӏэ зэхуахьэсыжауэ щыӏэ текстым сэ нарт пшыналъэу сыбж, адыгэ нарт пшыналъэу сыбжыр зы къэмынэу хэзгъэхьа, сымыбжыр хэзгъэхьаӏым. Ар сэ си еплъыкӏэура мы нарт пшыналъэр сэ сщӏар Нарт пшыналъэщ жысӏэу жысӏэкъым, сэ си нарт пшыналъэм си еплъыкӏэ, нарт пшыналъэм соплъыр аби, мыра слъагъур жиӏэу ауэдэу къикӏыура. Нэгъуэщӏ зыгуэр къищтэу-щэ нарт пшыналъэм теухуауэ зэхуихьэсу псалъэм Аднани егупсыса елэжьащи, абы и еплъыкӏэр нэгъуэщӏ зыгуэр хъунущ. Ещанэр къакӏуэ нэужь, абы и еплъыкӏэр нэгъуэщӏ зыгуэр хъунущ. Цӏыху къэсыхункӏэ езым бзэ къызэрыгурыӏуэм, къызэрыгурыӏуэм теухуауэ, тхыдэ къызэрыгурыӏуэм теухуауэ, культурэ къызэрыгурыӏуэм теухуауэ, литературэ къызэрыгурыӏуэм теухуауэ, мы дунейм къыщекӏуэкӏ физикэ, химие, сэ сщӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр, наукэхэр, ар къызэрыгурыӏуэм теухуауэ езым и нарт еплъыкӏэ иӏэжыну. Ауэ нарт еплъыкӏэ иӏэжынум нэмыщӏкӏэ Иужьрей зэманым сыт ауэдэ эпическэ гупсысэкӏэхэм теухуауэ дунейм нэхъ щыджэгуар сыт жиӏэкӏэ къащти еплъи мо инджылызхэм ягъэува тхылъуи ятхыжащ ар. Инджылызхэм я эпосым ипкъ иткӏэ нобэрей зэману кольцо Властелин колец. Властелин колец тим зыуэдэ зыгуэрхэр-щэ я эпосым ипкъ иткӏэ тӏысщ аби я эпосым иджэгурэ нобэрей нобэрей гупсысэм пэджэжу зыгуэр. Японием я анимациери ар дыдэр я эпос гуэрхэр, эпическэ гупсысэкӏэ гуэрхэр щыӏэт, ӏуэрыӏуатэу зыгуэру тхауи, ӏуэрыӏуатэхэр ятхыжауи, ар къащтэщ аби нобэрей еплъыкӏэкӏэ ящӏыжауэ апхуэдэ зыгуэр. Иджы нобэрей еплъыкӏэ щыжытӏэм дей аргуэрыр Къысхуэбгъэгъун ӏэлъынхэм япщ жыхуиӏэ Нтӏэ, Нтӏэ, Властелин нтӏэ, колец нтӏэ. жыхуаӏэрэ я пащтыхь, ӏэлъынхэм я пащтыхь, Нтӏэ. я унафэщӏ. Нтӏэ. Yüzüklerin Efendisi. Ауэдэ мыкӏэ къэӏэбэ абирэ мы Ди пшыналъэм, ди пшыналъэм а нобэрей зэманым пэджэжу, пэджэжу нобэрей зэманым и гупсысэхэр щӏэ къекӏуэкӏым теухуауэ, мы къекӏуэкӏ дунейм теухуауэ а езы пшыналъэри и лъабжьэу, ауэ мы дунейм теухуауэ абы пэджэжу зэрыпщӏыну ӏэмалу щыӏэррэ а ипэ ӏыхьэм дей къыщызогъажьэри, а ипэ ӏыхьэм дей ар ӏуэхутхьэбзэ щӏэн жери, ӏуэху тхьэбзэ щӏэн. Иджы тхьэбзэ ӏуэхугъуэрщэ адыгэбзэм ар игъэщӏэгъуэн дыдэӏэ, тхьэбзэ идзэнырщэ. Дэ зэрыбжыр. Тхьэбзэ идзэну ӏэщышхуэм тхьэбзэ ирадзэ тхьэкӏумэм. Тхьэкӏумэм тхьэбзэ ирадзэ. Тхьэбзэ ирабзэӏым, ирадзэ. Езы лингвистикэ наукэм зэрыжиӏэмкӏэ, бзэр езыр макъ символ системура. Макъ сыт хуэдэ бзэри, дэтхэнэ бзэ дызэрыпсалъэу хъуэр зы къэмынэу, дэтхэнэ бзэри къащти, макъ символ системэ, макъ нэгъыщэ системэ жыпӏэ хъуну, нэгъуэщӏ зыгуэру жыпӏэн хуейщ, макъ знак системэ, звуковая знаковая системэ. Иджы а макъ знак Макъ символ, макъ нэгъыщэ системэм нэгъыщэ къэсыхункӏэ, а нэгъыщэу еплъын щӏыбодзэ. Лы жыпӏэну зэреплъынур лыуэӏым, нэгъыщэущ, символущ. А символыр зыхуэсимволыр, зыгъэсимволыр щыӏэ зыгуэрщ. А щыӏэм и характеристикэр, абы и щытыкӏэр, абы и дуней тетыкӏэр, абы и къэхъукӏэр, абы и лэжьэкӏэр тӏэкӏу ущыгъуазэ уохъур езы макъым, а символым и траекторием уиплъэж нэужь. Къыздикӏым, здэкӏуэм, игъэзащӏэм уплъэж хъунущ. Аращи, мис ауэдэ ӏуэхугъуэкӏэ, ауэдэ ӏуэхугъуэкӏэ ӏуэхутхьэбзэ щӏэныр, тхьэбзэр ирадзауэ тхьэгъуш, тхьэгъушыр, гъэщӏэгъуэн тхьэгъушыр, ди бзэм хэтщ тхьэгъушыр. Тхьэгъушыр мис а уэзджынэм нэхърэ нэхъ инышхуэу. Лъакъуацӏэуи щыӏэщ а псым я Чыристанхэм я чан. Чыристэнхэм нобэ, нобэ къыздэсым ящӏэ, яӏэ къеуэрэ и функциер сыт тхьэгъушым? Тхьэгъушым и функциер Тхьэм теухуауэ укъриджэрэ, тхьэгъэм теухуауэ укъриджэрэ, укъыщриджа щӏыпӏэр а къыщеуэм дей и макъ кӏуэщӏрэ езым мыбдежым къыщеуэу щытымкӏэ кӏуэщӏрэ мыбдеж нэс нос абы и макъыр. Тхьэгъуш макъыр. Тхьэгъуш макъым а щӏыпӏэр егъэкъабзэ. Щӏыпӏэр егъэкъабзэ зэрыжаӏэмкӏэ. А тхьэгъушыр щагъэув щӏыпӏэр щӏыпӏэ хэхахэм дей ягъэув, ягъэкъэбзэн хуей щӏыпӏэм дей е щӏыпӏэ магие ӏуэхугъуэкӏэ къалъыхъуэрэ апхуэдэ щӏыпӏэхэм дей щагъэуву щытауэра. Сыт дэнэ тхьэгъуши дунейм тетыгъуэ? Дэ тхьэгъуш диӏэжкъым, диӏэуи щыткъым ди бзэм хэна. Иджы тхьэгъу хъухэр, тхьэгъу шы макъыр зэкъуэш, шыгъэм теухуауэ лӏакъуэ лӏэшым лӏэш псалъэр зэрыхэтым ещхьу-щэ, лӏакъуэ псалъэр лӏакъуэ лӏэш псалъэр шы благъэ, уи къуэш, уи шыпхъу, шы макъым игъэзащӏэмкӏэ зэблагъэ, зы лъабжьэ зиӏэ. Ауэдэ ӏуэхугъуэ къокӏри-щэ, тхьэгъушри тхьэгъу зыхуэхъуа зы гуп, зэблагъэ хъу гуп. Шыуэ къокӏра. Тхьэгъукӏэ зэш хъужу, тхьэгъушыр зи лъабжьэу. Иджы а тхьэбзэ щӏэнри ӏуэхутхьэбзэ, тхьэбзэ щӏэнри ӏуэхутхьэбзэ. Дэ ди ӏуэхутхьэбзащӏэр нобэ зыгуэр зыгуэр къысхуэпщӏа, зыгуэр пхуэсщӏэжа, ӏуэхутхьэбзэ къысхуищӏати, ӏуэхутхьэбзэ хуэсщӏэжа, ӏуэхутхьэбзэ къысхуищӏа, ӏуэхутхьэбзэр ещӏэ. Зы мащӏэ тӏэкӏу, мо зы мащӏэ тӏэкӏу. Ауэдэкӏэ лажьэура дэ ди нобэрей ӏуэхутхьэбзащӏэр, езы тхьэбзэр, тхьэбзэ дыдэр щӏэным теухуауэ, ар уи ӏуэхуу дунейм утетыным, ӏуэхутхьэбзэ щӏэным теухуауэ дунейм утетыным зэрыарар ипэ ипэ пэублэм дей соукъуэдийри, мыкӏэ езы пшыналъэм ухэӏэбэжа иужькӏэ зыщӏыпӏэхэм дей къыщыхощ мобдежым згъэтӏылъа джэгун щӏэздзар зыщӏыпӏэхэм дей къыщызгъэджэгурэ къыщекӏуэкӏар, къыщыхъуа ӏуэхугъуэр, нартхэм дей къыщыхъуа ӏуэхугъуэр зыгуэр ауэдэ. Итӏанэ езы пшыналъэми адыгэбзэм пшыналъэбзэкӏи тхауэ, усэбзэкӏэ къызэрыгуэкӏ уэршэр хуэдэуи, ауэдэуи жаӏэу, ауэдэуи хэтщ. Псалъэм щхьэкӏэ езы Сосрыкъуэ дунейм къызэрытехьар Сэтэней гуащэ Псыжь псыхъуэ жьыщӏапэ, жьыщӏакӏуэ дыхьэри, жьыщӏэну дыхьэри, зыдыхьам псым жьыщӏэу здыдэлъым, Псыжь адрыщӏкӏэ къызэпрыплъщ, Жэмыхъуэжьри къилъагъури, къехъуапсэри, и нэпсырыр къиутӏыпщри, псым зэпрыкӏри, нывэм техуэри. Ар хъыбару къекӏуэкӏыура адыгэбзэм. Езы Сосрыкъуэ теухуа усэбзэ куэд щыӏэр. Сэ а хъыбару къекӏуэкӏыр, хъыбару къекӏуэкӏыу нарт пшыналъэм ӏэмал имыӏэу хэтын хуейуэ сыбжу ауэдэ ӏуэхугъуэхэри пшыналъэбзэ сщӏыжми, зыгуэрэ псалъэм щхьэкӏэ иджыпсту жыхуэсӏа уэ Сэтэней гуащэ, псыхъуэ гуащэ зи джэгуэгъу, Псыжь ӏуфэ зи джэгупӏэ, зи джэгупӏэр жьыщӏапӏэ, афэ хэдзапӏэ, псы хэдзапӏэжь, дзэлыху дзэлыпцӏэ, дзэлыпцӏэ дзэлыкъуэ, лъэс лъагъуэ закъуэ, шу закъуэ жыжьэ, акъужьыр зи жьыхуу, дыжьыныгъуэ ӏэгъуапэу, псыпэ псынэ гъуагъуэ, псыкӏэ абэрагъуэ, къибыргъукӏ, нэбэкӏэ зеплъэ, лъэбэкӏэ зежэ, жагъэ мыкӏуэщӏ, зи щӏыӏур щхъэращхъэ, зи щӏагъыр щхъэрибл, зэщӏэщхъыщхъэжу ещхъэрэшкӏуэх, узэпырыплъым мэз лъапэ хъупӏэ, хъуныпэ хъуныфӏэ, хъушэ зекӏуапӏэ, Хъушэр зыгъэхъур Нартхьэ я жэмыхъуэжьыр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Мис ауэдэ пшынэ пшыналъэбзэкӏэ згъэпсыжар мыдрей пшыналъэм хъыбарурэ хэт нобэ ди пшыналъэм. Абыхэм хъыбару хэтхэми куэд къыхокӏ. Псалъэм щхьэкӏэ Мэлычыпхъу и пшыналъэр иужьрей илъэс щитхум къэунэхуа пшыналъэу ауэдэу илъэс щитху, щих нэхъыбэ дыдэу. Ауэдэу гу лъыботэ езы псалъэ хэтхэмкӏэ, Мэлэч, мэлэӏыч, Жагъыщэ ипхъу. Итӏанэ абдежым къыщекӏуэкӏ дунейм, абдежым къыщекӏуэкӏ Мэлэч езыр ӏущыцэ цӏыкӏу, адыгэ цӏыхубз дыдэу, адыгэ гъэсэкӏыу, адыгэ гъэсэкӏыу, нарт гъэсэкӏэ. Нартхэмкӏэ Сэтэней гуащэрэ Мэлычыпхъур зэгъапщэ абыми Сэтэней гуащэ И гупсысэкӏэмрэ и дуней тетыкӏэмрэ ӏэтауэ узыпхыплъу ауэдэу щыт мо Мэлычыпхъу цӏыкӏуу, цӏыкӏунитӏу, мо бзаджэ цӏыкӏуу, и щхьэгъусэри нарт жиӏэу и цӏэу фӏэкӏа, ищӏа ӏуэхугъуэ зыгуэр зрихьауэ зэрыщӏыпӏэ дей къыщыхэщу, нэгъуэщӏ нарт пшыналъэм къыщыхэщу ауэдэуи щытхэ. Ар нарт зэрицӏэм щхьэкӏэ нарт пшыналъэр щызэхуахьэсым нарт хэтщ мыбы жари хъыбар ауэдэу хагъэхьа, Дахэнагъуэ хагъэхьащ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри хагъэхьащ абы. Зыкъом хагъэхьащ нарт пшыналъэм и ӏуэху хэмылъу зыгуэр. Мис ахьэри къыхэзгъэкъэбзыкӏ зыгуэрри Сэ сызэреплъым теухуауэ, сэ слъагъу нарт пшыналъэм теухуауэ ауэдэу нарт пшыналъэ тхылъыр згъэпсауэ аращи, упщӏэ фиӏэм сыарэзы. Упсэу, Аслъэн. Уи упщӏэ куэдым теухуа. Нартхэм теухуауэ дэ Хьэдэгъэлӏ Аскэр си гугъэщ зыугъуеижар. Кубэ Шабан. Томибл хъуа Хьэдэгъэлӏым. Илъэс блым седжащ. Кубэ Шабан. Ара. Сэ упщӏэ гуэр уэстыну, тхьэмадэ. Иджы... Кубэ Шабан итхахэр хыфӏадзэжауэ, хасэр якъутэжауэ. Итхахэр зэкӏэ къэсхь сабий сэ. Здэсхьын сымыщӏэу, здэсхьын сымыщӏэу, ищхьэӏуэ зесхуэжу си щӏалэгъуэ си делэгъуэрэ сфӏэкӏуэдыжа. Зэрыкӏуам нэхърэ нэхъ гугъуехьхэм къимыхькӏэ, уи щӏэныгъэм хэхъуэмэ, дэркӏи ар фӏыщ. Дяпэкӏи къакӏуэ, кӏуэж, къытхыхьэ, дызыгъэдаӏуэ, дынодэӏуэн, упшыналъэщ, пшынэм хуэӏэзэу мыбдеж щӏалэ гуэр щытщ. Пшыналъэщ, пшыналъэщ жыпӏэхункӏэ зриӏэт тӏысыжу. Мы щӏалэм и макъыр иджыри къэс зэхэтхакъым, дяпэкӏэ и пшынэ макъыр абы дызригъэдэӏуэну хьэмэрэ псалъэу пӏэрэ, абы и бзагуэм измыжу? Мыпсалъэ, мыпсалъэ. Сыт жиӏэн? Упщӏэ жиӏэну хьэмэрэ уи Упщӏэ дыухакъым иджыри, Аднан. Уи цӏэджэгъум зы упщӏэ и сэри итӏанэ зы упщӏэ Мо сиӏэщ. тхьэмадэм къызытепсэлъыхьам теухуауэ упщӏэ зиӏэхэр щыӏэмэ, ар зэфӏэдгъэкӏынщи, итӏанэ модрей ӏуэхухэм дахыхьэн мо темэр Упщӏэ зыпыд... зиӏэм иӏэр хьэбэт и упщӏэкӏэ кӏыхьу мыщӏ зэкӏэмыщӏэ ӏуданэ кӏыхь жыхуаӏэм хуэдэу. Гууз дымыхъумэ нэхъыфӏ. Еуэ. Мы дин ӏуэхур сытми тхьэбэми, тхьэ закъуэми нарт ӏуэхум къызэрыхыхьа щӏыкӏэм теухуауэ зыгуэрхэр къыджепӏамэ ди гуапэт. Сэ сызыхуэза материалхэм тхьэ ӏуэхур ауэдэу куэду хэту схужыӏэнукъым. Тхьэгъэлыдж, тхьэ ауэдэу хэтщ. Итӏанэ Псатхьэ жери зэрыщӏыпӏэ дей Ашэмэз ехъуэхъу. Насрэн Жьакӏэ Ашэмэз щехъуэхъум, дей къалъхуауэ щехъуэхъум, абдежым Псатхьэ, уи Псатхьэ бжыблыгу имыкӏыу жери ауэдэ зэрыщӏыпӏэ дей къыщыхощ. Мыдкӏэ къэӏэбэ аби Уащхъуэ къыхощ. Итӏанэ тхьэ, тхьэпэлъытэ къыхощ, мытхьэуэ, тхьэпэлъытэу Пакъуэ къыхощ. Езы тхьэ псалъэри-щэ дэ къыдгурыӏуэ хуэдэу нобэ догупсыс. Тхьэ жытӏа иужькӏэ Аллах хуэдэу, Бог хуэдэу, сэ сщӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр хуэдэу, Буддэ хуэдэу, ауэдэу доплъри къыдгурыӏуэ хуэдэу езы адыгэбзэм зэрыжиӏэм ипкъ иткӏэ демыгупсысу егупсысаи диӏэкъым, егупсысын хуейуэ ауэдэу къытпэщылъура. Ар ӏуэхушхуэщи-щэ, ауэ пшыналъэм ауэдэу куэд хэткъым тхьэ, тхьэ псалъэр укъуэдияуэ. Тхьэшхуи хэт-тӏэ? Зы хъуэхъу гуэр де хэзгъэхьэнкӏэ хъун, хэзмыгъэхьэнкӏэ хъунщ, ауэ пшыналъэм хэту сэ сыхуэмыза. Итӏанэ езы адыгэми гушхуэ, тхьэшхуэ и щӏасэкъым жиӏэ. Абы зыгуэри щыӏэщ, ари зыщумыгъэгъупщэ. Нтӏэ, мы къысхуэбгъэгъун пысщэнщ си упщӏэми, мэзытхьэти, псыгуащэти е щхьэгуащэти жыхуаӏэхэр сыт щыгъуэ къыщыхьэр? Нтӏэ. Иджы-щэ, хьэуэ, мэзытхьи хэтщи, мэзытхьи хэтщи, псыхъуэгуащи жызыӏэри хэтщ, ахэр хэтщ, пшыналъэми хэтщ, ауэ Тхьэм къикӏ дыдэр тщӏэкъым жызоӏэ. Тхьэм къикӏ дыдэр дубзыхуакъым. Иджы мэзытхьэ щыжытӏэм де а мэзытхьэм игъэзэщӏэ функцию абы хэтхэр. Къащтэ абы мо мы дунеижьым адрей дин щыӏэхэм дух леса жеӏэ, сыт ар зэрызэбдзэкӏынур сщӏэкъым, тыркубзэкӏэ сэ сщӏэрэ, адыгэбзэкӏэ мэзым и псэр, мэзыр зэрыбауэ, зэрызэхэт, ауэдэ зыгуэрщ мэзытхьэр. Мэзым и И псэ, и псэ. И псэми ар нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэщ. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэру адыгэбзэм хэтщ ар. Мэз, мэзым жыг гуащэ уэдэр, псыхъуэ гуащэ уэдэр. Ар гуащэ жиӏэуращ, ауэ а мэзытхьэ игъэзащӏэу мыдэ функцэ дыдэ жыгхэм дей, хадэм дей, сэ сщӏэ нэгъуэщӏ псыхъуэм дей щигъэзащӏэу, ауэдэ урысыбзэкӏэ фӏэкӏа сщӏэкъым, дух жиӏэу. Иджы тхьэ псалъэм къикӏ дыдэр зэрыдмыщӏэм ипкъ иткӏэщ. Абы тыркубзэ иӏэкъым, абы хьэрыпбзэкӏэ рухь жари тыркубзэм хагъэхьауэ а псалъэр къагъэсэбэп. Духым. Нтӏэ, духым щхьэкӏэ рухь жари хьэрып псалъэщ. Рухь, рухь. Рухь. Нтӏэ, абы къикӏыр хьэрыпбзэкӏэ псэ, псэщ, аракъэ? Аращи, адыгэбзэкӏи псэщ, ауэ духымрэ тыркубзэм хэт рухьумрэ зыкъым. Тыркубзэм къыхыхьащ, ауэ и мыхьэнэм зихъуэжа. Тыркубзэм псэм тыркубзэкӏэ жыпӏэн хъумэ, джан жеӏэ. Ауэ рухь жиӏэмэ, урысыбзэм хэт духыра. Духыр урысыбзэмкӏэ псэракъым, псэ дыдэкъым ар. Арагъэ? Нэгъуэщӏ зыгуэр, нтӏэ. Аращи, тӏэкӏу зэщхьэщокӏ ахэри. Тхьэм уигъэпсэу, нтӏэ. Зытеухуар аращ, зэрыкӏуэ линиер аращ, и кӏуабдэр. Упсэу. Аднан сэри хъун. Сэ япэм адыгагъэм теухуа, а япэм ущыпсэлъахэм жыпӏахэм теухуа. Адыгагъэр зэман зэрыпсэум теухуауэ зы проект жыпӏат ар. Адыгагъэр сытым дей, сытым дей проектура, сытым дей ди блэкӏа, ди япэ итахэмкӏэ а уэркъ хабзэти сытти, ар зы проекту дунейм тетауэра. А проектыр зэхуэтщӏыжауэ жыпӏэ хъуну. Щӏым щелэжь зэманым щыӏа псэукӏэм теухуауэ зы проект. Щыщакӏуэм теухуауэ зы проект щыӏа, щӏым щелэжьым. Иджы дызэрыт зэманми дегупсысынси. Зэман псоми къриубыдэу хэтхэр къыхедгъэщыпыкӏыфыну адыгагъэм. Сэ си гугъэмкӏэ щӏэ. Псалъэм щхьэкӏэ, уи пщӏэ згурыӏуа, уи пщӏэ згурыӏуащи, псалъэм щхьэкӏэ нобэ мэкӏуэд мэкъумэшым теухуауэ, щӏым теухуауэ елэжьын, узэрелэжь ӏэмэпсымэри, лэжьэкӏэри. Иджыпсту дыхьэ уэрамым вэрэвийр сыт жыӏи еупщӏи, вэрэвийр зиӏысыр къыбжезыӏэн цӏыху куэд къыдэкӏыну. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏкъым адыгэбзэр кӏуэду. Иджы а узытелажьэ, узэлажьэ, узэрыгупсысэ, дунейм узэрытет, дунейр къызэрыбуугъуей ӏуэхугъуэр, ар а дунейр иухащ иджыпстуи, нэгъуэщӏ дунейщ абы и пӏэкӏэ щыӏэри, ар гъэкӏуэдын хуейкъым, ар уи псалъалъэм илъын хуей, уи музейм щӏэлъын хуей, ауэ нобэ къэгъэхъун хуейр псалъэмэкӏэ философием и псалъэ, философием методикэхэр адыгэбзэкӏэ. Дуней гупсысэр зэрызекӏуэ, дуней мылъкур зэрызекӏуэ, дуней экономикэр зэрызекӏуэ адыгэбзэ, модрей мэкъумэшыр зэрызекӏуэр къызэрыбгъэхъуам ещхьыркъабзэу, къызэрыбгъэунэхуам ещхьыркъабзэу, абы ипкъ иткӏэ пщӏы нэужь уи проектыр къызыхэкӏынур ара? Бзэм къыхэкӏынущ. Бзэм уэри нэгъуэщӏыпӏэ къыумыхын. Къыпхуэгупсысыну, акъыл, акъылкӏэ къыпхуэгупсысыну, акъылкӏэ дызэзэуэжынура мыбдеж псори? Зым къыгурыӏуэр нэгъуэщӏ зыгуэрым нэгъуэщӏ зыгуэрым къыгуроӏуэ. Акъылыр езыр бзаджэ. А экономикэр зыгъэпсауэ бизнесым куу хэтхэми я бзэкӏэ ящӏакъым ар. Экономикэм и ашхъэм и бзэм теухуауи, философием бзэм теухуауи, нэгъуэщӏым хэха псалъэмрэ урысым псалъэу къищтар и урысыбзэм нэхъ нэхъыбэ. Тыркуми ещхьыркъабзэ. Псалъэу къищтар тыркубзэм нэхъ нэхъыбэ, хамэ псалъэу къищтар. То есть а философием, экономикэм адрей нобэ къэхъуа Псалъэ зыбзуткъым. Урысым е Тыркум ущытепсэлъыхьым де урысыгъэ жиӏэу абы яӏэу щытым кодекс. Тыркугъэ жиӏэу яӏэу щытым акӏэ зыри жыдэӏым, ауэ ауэдэ щамыӏэм деж. Абы узытепсэлъыхьыни щыӏэкъым. Хьэуэ, ар жысӏэра экономикэ зыужьа зиӏэр. Дэ жэ адыгэу, адыгагъэ тхэлъу дыкъэнэжыну дыхуейуэ щытым жысӏэуращ. Абы щыгъуэм уэ уи бзэм ипкъ иткӏэ а жыхуэтӏэ линиехэр зыкъэмыну ухуэн хуейщ. Арыншауэ пцӏы бупсынущ, арыншауэ ущыуэнущ ӏэмал имыӏэу. Адыгагъэм текӏынущ. Адыгагъэр пщӏынукъым, пщӏыну нэгъуэщӏ зыгуэрщ. Емыкӏу хъунущ. Укӏытэр, укӏытэ, уукӏытрэ иджысту дытопсэлъыхь мыбдежым псалъэ къыщежьам щыгъуэ сэ си щхьэкӏэ сыукӏыту сыщысащ. Сыщӏэукӏытэр иджы мылъку ехьэжьауэ щимыӏэм дей, уадыгэну ухуейуэ, ауэ узэрыхуейр уи жып щимылъым дей, жыпым теухуауэ къапщтэрэ. Зэрызыпщӏынури умыщӏэу къонэ. Мыхьэррэ зэрызыпщӏынур умыщӏэу дунейм узытетын щыӏэкъым. Ар адыгэ гъэсэныгъэм къыхэкӏыра? Ар бзэм теухуауэ. Бзэм теухуа, бзэм уедаӏуэ нэужь уэри. Хьэуэ, жыхуэпӏэр укӏыту зэрыщысыр адыгэ гъэсэныгъэм къыхэкӏыу. Нобэ адыгэ гъэсэныгъэм къыхокӏ жаӏэнурэ дауэ жыпӏа, къыщхьэфэуэнур. Етӏуанэ упщӏэр. Зыгуэр жысӏэ хъуну? Кхъа, зыгуэр жызвгъэӏэт. Мы къэтӏысахэм зы упщӏэ къахыу тхьэмадэм жиӏэм едауэ, итӏанэ яухмэ зыпэпсэлъэж хуэдэу мыхъуу, абы и жэуапыр къита нэужь, всё доух, итӏанэ упщӏэ иӏэмэ, аргуэру упщӏэ къиту апхуэдэу Мыстщӏымэ нэхъ мыхъумэ кӏыхьлъэ хъунурэ зыри къыдгурымыӏуэу зэпеуэ хуэдэу хъунущи, мо убзыхуауэ щытмэ нэхъ фӏыуэ къызолъытэ. Пшыналъэм теухуауэ псалъэм щхьэ Мэлэчыпхъур илъэс щитху щих ипэ къыхыхьа хуэдэу къызолъытэ жыпӏа. Адрейхэр Псори къыщежьар къахутэфрэ иджысту щыӏэхэм. Кхъа, жэуапыр къомыту пысщэжын. Абы епхауэ зы упщӏэщи, иджы псалъэм папщӏэ Тхьэгъэлыдж жытӏа, Мэзытхьэ жытӏа, Шыблэ псалъэм папщӏэ. Аракъэ? Мыхэм я къалэныр сэ сэри тӏэкӏу сыхэплъащи, къызэрызгурыӏуамкӏэ, псалъэм папщӏэ муслъымэн диным и Тхьэм псори къэзыгъэщӏар ара? Псори къэзгъэщӏар икӏи Ахэр зэрыпсэунур, зэрылӏэнур, сытми мэлэӏичхэр иӏэщи, абы абыхэм и ӏуэхутхьэбзэр абыхэм зрахуэу ара, езым къигъэщӏауэ. Ауэ адыгэм иӏэ тхьэхэм апхуэдэ къалэн яӏэкъым. Псалъэм папщӏэ, мэзытхьэм мэзым ухыхьамэ, абы мыщи хэтщ, щыхьи хэтщ, сэ сщӏэрэ, бли хэсщ абы. Мыхэр къодзэкъэнкӏэри хъуну, къобэнынкӏэри хъуну, абы уолъэӏури мэзытхьэм. Уэ си тхьэ, сщыхъумэ мыпхуэдэхэм жыбоӏэри, цӏыхур къихъумэу ара. Ауэ дунейр къигъэщӏауэ дэ ди ӏуэрыӏуатэм ар апхуэдэу хэту сэ сыхуэзакъым. Итӏанэ модрей Тхьэгъэлыджри къэкӏыгъэхэр къигъэкӏыу, бэв ищӏу, сэ сщӏэрэ уелъэӏумэ, мыст жыхуаӏэр, мис а гъаблэ жыхуаӏэр къимыгъэхъуну сыту. Мис апхуэдэу къалэну иӏэр ара. Итӏанэ шыблэри, сэ сщӏэрэ, уэлбанэр, уэшхыр арагъэ зэрыщытыр, е уэсыр къригъэсу, Апхуэдэщ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ муслъымэн диным къыхуэбгъэзэжу ухэплъэмэ, абыи иӏэщ мэлэӏичхэр плӏыуэ нэхъыщхьэу, псэхэх, псэхэхыр иӏэщ, Тхьэм и псалъэр къезыхьыха мыстыр Джэбраилыр, итӏанэ а уэлбанэр, уэшхыр, мыстыр къэзыгъэхъу Исрафилыр модрей дуней къутэжыгъуэми, нтӏэ, а мыст гуэр иӏэщ абы, мыст гуэр иӏэщ адыгэбзэкӏэ. Нтӏэ, апхуэдэ бжьамий хуэдэу зыгуэр иӏэщи, абы епшэмэ дунейр къэкъутэжыну. Сэ сызэрыхэплъамкӏэ, а къалэнхэр иӏэу тхьэхэр мэлэӏичхэм, яни, а мэлэӏичхэм я къалэнхэр иӏэу тхьэхэр адыгэм яӏэу щытащ. Ауэ а тхьэхэм дунейри къагъэщӏакъым, космосри къагъэщӏакъым. Сытми къэгъэщӏа гуэрым цӏыхухэр щихъумэну апхуэдэу къалэнхэр яӏэу ӏуэрыӏуатэм зэрыхэтыр сэ апхуэдэу хэслъэгъуауэ аращи, зы къыпыпщэжыну. Иджы уэ улъаӏуэри зым жиӏам иуха нэужь адрейр жреӏэ, жиӏа. Сэ жысӏар тхьэхэм зыи теухуакъым. Езы нарт пшыналъэр къыщежьа зэманыр зыгуэрэкӏэ къэтхутэфрэ? Ар тхьэхэм зыи етлъытам, тӏанэ мыбы. Сэ къызэрысщыхъуар жысӏэну. Илъэс минищ мэхъу жари, Илъэс тӏощӏ хуэдиз ипэкӏэ, ауэдэу илъэс минищ мэхъу жари, зыгуэр ауэдэу ирагъэкӏуэкӏар. Ауэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ, къызэрысщыхъумкӏэ, езы пшыналъэм къыщекӏуэкӏ, пшыналъэу сэ сыбжым, пшыналъэ дыдэу сыбжым къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм ухэплъэ нэужь, сэ сызэреплъымкӏэ, сэ сыщыуэнкӏэ мэхъу мыр еджа, еджа, епща гуэр елэжьынуи мыпхуэдэхэм. Ауэ сэ дауэ уеплърэ жыпӏащи, сэ абдеж щызэтхэнэ зым ещхьу жысӏэурэ. Къызэрысщыхъумкӏэ, зы адыгэм, адыгэу, адыгэу жытӏынкӏи бзэм, бзэр зыӏурылъа зэманым, адыгэбзэр зыӏурылъа лъэпкъыр И кӏуэдыжыгъуэ, сытым дей кӏуэдыжыгъуэр къос зэман, зэманкӏэрэ лъэпкъхэр мэкӏуэдыж, дунейр мэкӏуэдыжри нэгъуэщӏ дуней къоунэху, нэгъуэщӏ дуней къощӏ. Ауэдэ зы кӏуэдыжыгъуэ проблемэшхуэ дыдэ гуэрым дей къыщыхъуа пшыналъэщ мыр, си гугъэмкӏэ. Иджы ауэдэу а пшыналъэр зэпэплъытрэ-щэ, къыщекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэр зэпэплъытрэ, къызэрекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэр зэпэплъытрэ уеплъыж нэужь, укӏэлъыплъыж нэужь, си гугъэмкӏэ илъэс минищэрэ щитхурэ илъэс миниплӏ хуэдиз ипэкӏэ къэхъуа хуэдэу къысщохъу. Адыгэ бзэ Хьэтий щымыӏэжу, Хьэтийм и пӏэкӏэ хет жаӏэу нобэ щыӏэ Хетуи шыткъым ар, нисит. Нисит лъэпкъхэр нобэ зэрыс щӏыпӏэм Хьэтий адыгэм и пэблагъэу, и гъунэгъуу щыта культурэр щымыӏэжу къыщыхъуа моментым хузохь сэ си щхьэкӏэ. Руслан, Тхьэразэ къыпхухъу узэрыкӏуам щхьа иджыри зыгуэр жыпӏэну мыри жысӏарэт, зыгуэр щыӏэ. Тхьэразэ къыпхухъу мы дерым. Гууз-лыуз, гууз-лыуз зиӏэ цӏыху защӏэ абдежым гуращэу хэт Тхьэм къехъулӏэ. Мы гъэ дызэрыхьар махуэ тхуэхъуну Тхьэм жиӏэ. Псори мы зы махуэкӏи пхуэщӏым, махуитӏкӏи пхуэщӏым, зы зэхуэскӏи пхуэщӏым, хуэмурэ Тхьэм ежьу хуабжьу кӏуэн Тхьэм ищӏ. Тхьэразэ къыпхухъу, упсэу.